Bankada CNRT husu nonu governu atu klarifika loloos dívidas millaun 20 ne'ebé iha hodi buka solusaun. Tanba antes ne'e liuhusi deklarasaun polítika bankada Fretilin konsidera sistema saúde iha Timor-Leste kontinua rahun, razaun tanba realidade hatudu, stok ai-moruk la iha, pasiente mate barak, hetok balun tenke tara an iha duni Hospital Nasionál Guido Valadares. Piór, governu mós seidauk selu dívidas ospitál sira iha nasaun tolu, hanesan Indonézia, Singapura no Malázia, ne'ebé durante ne'e simu transferénsia pasiente timoroan ho montante millaun 20. Nune'e reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e husu ba governu atu klarifika loloos dívidas hirak-ne'e hodi buka solusaun. Tanba estrañu tebetebes se ospitál boot ida hanesan Guido Valadares rame ho viziñu ne'ebé ke rabat, seguransa metin, ema barak tama sai, depois no fim iha ema tara an ne'e ita estrañu tebetebes, ita preokupa tebetebes. Ha'u mós hato'o preokupasaun husi komentáriu balu husi pasiente ne'ebé ke mai husi Malázia. Sira mós hato'o katak médiku sira ne'ebá mós lamenta tebetebes tanba maioria pasiente sira ne'ebé ke transfere husi Timor ba iha Malázia ne'e iha estadu grave ona. Ke sira dala barak sira haree kondisaun ne'ebé ke sira to'o ne'ebá sira labele halo buat ida tanba husi Timor ba ne'ebá ne'e grave tiha ona. Tanba ne'e sira husu mós katak se pasiente sira ne'ebé ke atu transfere ba ne'ebá ne'e labele sira ne'ebé ke tama ona estádiu ikus liu, depois ita kontinua haruka ba. Hakarak husu ba governu, ha'u mós husu, hakarak husu kolega sira katak hakarak husu governu atu fó informasaun klaru. Dívidas ida 20 milhões ne'e ne'e, atinje tinan ida de'it mak 20 milhões ka, mai husi tinan barak ne'e, akumulasaun husi dívidas tinan barak ne'e mak mai. Ita hakarak ministériu mai hato'o loloos para ita hatene, tanba sá mak buat barak ne'e akontese. Será que tinan ida mak buat ne'e bele akumula sai grave tiha to'o agora ka oinsá? Enkuantu deputada bankada Fretilin, Helena Martins, deklara, dívidas husi Hospital Rai-Liur sa'e maka'as, kauza husi númeru transferénsia pasiente ne'ebé aumenta, tanba Hospital Nasionál la iha kapasidade atu fó tratamentu ba timoroan sira-ne'e. Dívidas tratamentu médiku iha Rai-Liur sa'e maka'as, tanba kauza husi númeru pasiente aumenta, tanba iha rai-laran la iha kapasidade atu responde, no mós intervensaun médika adisionál sira ne'ebé dala barak la koordena ho ekipa junta médika iha Timor-Leste. Iha mós informasaun katak polítiku ho diretór ospitál mós diretór jerál balun utiliza oportunidade ida-ne'e ba check-up de'it ho rekomenda nia família sira ba check-up. Ida-ne'e tenke halo investigasaun kle'an. Tanba despeza tratamentu ba Rai-Liur aumenta derrepente de'it komesa husi tinan 2023 no 2024. Informasaun seluk katak médiku no ema balu iha Timor-Leste sai mós broker ba tratamentu médiku iha ospitál Singapura, maibé presiza halo investigasaun. Tanba ne'e maka dala ruma kustu tratamentu médiku sa'e maka'as, espesialmente husi ospitál Singapura, daudaun ne'e dívidas husi ospitál Singapura mais ou menos 16 milhões. Implikasaun husi dívida tratamentu médiku iha Rai-Liur, maka daudaun ne'e ospitál iha Singapura, Malázia no Indonézia halo ona notifikasaun ba Ministra Saúde hodi hapara tratamentu médiku ba pasiente ezistente no la simu tratamentu pasiente foun. Vise-Ministra Asuntu Parlamentares interina, Alvina de Sousa Carvalho hateten, dívidas millaun 20 ne'e la'ós puru husi nonu governu nian de'it, maibé akumulativu ho governu anteriór nian. Governu atuál kontinua buka solusaun ho imediatamente, oinsá mak bele rezolve problema saúde iha rai-laran. Agora daudaun buka hela solusaun, i solusaun ne'e ha'u fiar katak señora Ministra Saúde no mós vise na'in-rua buka hela solusaun i ne'e responsabilidade governu atu bele rezolve dívidas ne'ebé maka ita iha. Agora, atu hatete de'it katak dívidas 20 milhões ba ospitais sira ne'ebé mak iha rai-liur, ne'e mós akumulativu husi governu anteriór. Oitavu governu konstitusionál mós kontribui ba iha dívida sira ne'ebé maka agora iha. Maibé, nonu governu konstitusionál, hanesan governu ida ne'ebé maka agora lidera hela husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ami komprometidu atu bele rezolve tanba ne'e responsabilidade ami-nian. Atu hatete. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.